Ni bula vinaka na wekaqu. Kemuni na luve i Viti, ni vakaitikotiko qo e Aotearoa. De oni na sarava tale ga na video qo, kemuni na noda, oni tiko mai vanua, vakakina kemuni tale ga na tiko na veiyasai vuravura tale eso. E va dua na itukutuku matanidavui ga na bogi edaidai. Okaladi sa na baci lockdown, e? Lockdown, ka na vosa vavalagi ya. Ena alert level 4. Kena ibalebale na ivakatagede cake duadua ni lockdown qo. Ena bogi sara ga edaidai, na Tusiti, Okosita, na ika17. Baleta ni sa kune e Okaladi, mai North Shore, Devonport, dua na kisi ni COVID-19. Ko na virus qo na Delta variant. E vakatubu ca sara tiko ga ena veiyasai vuravura tale eso, ia qo sa mai kune ke. Qo e tukuni ni virus qo e vakarerevaki duadua, na kena ivakatagedegede cake duadua. Baleta ni rawarawa sara na kena dewa. Ena gauna e vakadomobula kina ko na virus qo, na yacana tiko e vakatokai tiko na Delta variant, e. Ia, na ka ga au taura rawa mai na nona ivakamacala tiko na marama na Prime Minister ni New Zealand ena yakavi edaidai, ni gadrevi sara ga na kena totolo duadua me suka mai na lockdown qo, e. Baleta kevaka e sega ni na suka mai, ena riviriviritaki ni rawa ni na yaco na ka e yaco vei ira tale na veimatanitu eso, baleta ni ra berabera na nodra yavala me sagai me tagavi o koya na kena, o koya e rerevaki sara ga qo. Ia, na lockdown qo sa na tekivu sara ga na bogi edaidai. E sega ni kena ibalebale ni sa na sega ni rawa ni da na veitosoyaki, na ka ga e vakabibitaki tiko. Sa na suka tale mai na ivalavala se na iwalewale eso ni tataqomaki, ko da kila ni salavata mai, salavata kaya mai na level na ikava qo, me baleta na noda rawa ni taqomaki keda. Dua, na vanua eda veitosoyaki kina ni da veilakoyaki me da lai volivoli, io, e se rawa tiko ga ni da na lai voli kakana, na supermarket na dola tiko ga, na dairy shop, na veisitoa lalai, na veitutu ni sala, me rawa ni na rawa tiko ga mai kina na ka me da na vakayagataka na noda bula ni veisiga, o keda na veivuvale yadua. Ia, me sa da na tokara na face mask, na matavulo, e? E yacana beka na matavulo, na face mask. E vinaka duadua ya, baleta o koya na Delta variant qo, ni drau veisivi mada ga, o koya qo sa totolo ni veitakavi ni dewa ena cagi. Ia na vuna me sa na lako mai kina na 2 meter rule. Ni drau veisivi e dua ke gaunisala, me drau vakadeitaka tiko ni drau veiyawaki ena 2 na mita. Sa lako tale ga mai na idusidusi ni tataqomaki vei keda me baleta na noda tiko ga ena noda bubble. Se na noda maloma beka ga ni matavuvale se na noda veiwekani veivolekati duadua. Me sa kua na veigadivi se na noda lako tani mai na noda vuvale qo se na noda veiwekani qo, ko da dau veivolekati, da dau veitaratara wasoma, me da tiko ga ena lomaloma qo. Kakua ni da veidewayaki. Baleta sara ga na rawarawa ni na veitakavi kina, e? Sa da tiko, sa da suka tale mada ena noda bubble qo. Ni o lako lai volivoli, tokara tiko na nomu face mask. Baleta nanuma tiko mai na veivirus kece e tiko ena COVID-19 qo, ko qo e tiko sara na kena ivakatagede cake rerevaki duadua. Ia, ya na vuna sa vakarogoi mai kina vakamatanitu o Okaladi vata kei na Coromandel beka, e? Ia, au rogoca tiko na vakamacala tiko na marama Prime Minister ena bogi nikua, baleta qo na vanua e kune, se qai kune mai kina. Rau na lockdown tiko me vitu na siga beka. Vitu na siga. Na vo ni veiyasai i Niusiladi tale eso, ena tolu beka na siga na nodra lockdown. Io, rau na vanua oqo, Coromandel vata kei Okaladi, e vitu na siga vakadua na lockdown, baleta ga ni e kune mai kina na Delta variant qo. Koya beka sara ga ya vei kemuni na wekaqu, na noqu itakitaki ga na bogi nikua, via wasea tiko ga ni vei kemuni, me rawa ni da na qaqarauni tiko kina, sa rawa ni da tekivu yavala oqo, me da na taqomaki keda, taqomaki ira na noda vuvale, noda vuvale kei ira na wekada voleka sara, eda dau veivolekati tiko, da tiko ga ena lomaloma ni noda bubble qori. Kevaka mani o lako i tuba lai volivoli se so na gauna da na via vakaukauwa yago, da taubale, e sega ni vakatabui ya. Kevaka da via vakaukauwa yago, tukuni me da tiko ga wavoki ga na noda itikotiko, da kakua ni da lako ya vakayawa sara, e. Da rawa ni taubale, da vakaukauwa yago, da vakabunobuno. Ia ni da veisivi gaunisala, vakadeitaka sara, ke o sa lako tiko mai o kila ni drau na veisivi veivolekati, saga sara mo vakayawayawa, vakayawaki iko, e. Me na nomudrau veiyawaki me 2 na mita. Vakadeitaka tiko ya. Kevaka tale ga o lako, sa sagai me sa coba tiko na face mask ni o lai volivoli na matavulo, me rawa ni da na taqomaki keda tiko kina. Koya beka sara ga ya nikua, na yakavi nikua, vei kemuni na wekaqu lomani, o ni na rogoca tiko na video oqo se sarava tiko. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara. Nuitaki ni da na vakamuria na ivakaro kei na ivakasala sa lako mai, sa tau tiko mai vei keda, me rawa ni da na taqomaki keda kina kei ira na wekada voleka. Sa vakamoce tiko yani qo vei kemuni, au tukai bera ga qo, vinaka sara vakalevu, ni vakacegu.